Oh, hi. Hi, guys. Uncle, why do you cut the tree? Let me go. Go, excuse me. Nyungc biangh naaiv, nyungc njimv nziangx naaiv, njimv ndauv daic. Mangc gaax, mangc gaax naaiv njimv ndauv gau ga'sie. Mv horpc nor baav zuqc mun gau ga'sie. Cuotv biangh yaac nzueic gauh oc naaiv. Naaic ok lorqc, nzueic nyei. Mv maaih caux huaav hlo daaih ninh ganh nauv nyei. Mv maaih naaic nor biouc gu'nyuoz lauh haic loh. Ih hnoi mbuo longc da'gaeqv wuov duqv lorqc, guov hnangv guangc mi'aqv, hnangv guangc mi'aqv. Hnangv deix fuqv hopv mangc gaax. Loz-hnoi mbuo daaih hnyouv wuom nzaaux sin, hopv lo haaix hnoi mbuo daaih hopv mv zoux, haih jienv. Ninh gorngv heuc ninh fatv naaic laengc mienh daic naaic, ninh gorngv, maiv doic yiem ninh fatv oc. Buatc heuc mv dungx daaih ninh maiv doic naaic, ninh gorngv. Mv gorngv mbuox ninh naaic, yie mbuo hopv, yie mbuo hopv naaic zoux ndie, ninh gorngv, mv zoux mv zoux ninh naaiv hopv nor daic. Buov daaih mbuo ninh hopv maaih naaic gengh hopv dingv. Hopv dingv baac ninh gorngv naaic mv zeiz ninh, ninh mingh mangc nzengc yiem wuov Google wuov naaic nyanc mv duqv, nitv mv duqv fatv daic. Ninh gamh nziex daic. Hnangv wuov nyim nor, daaih luoz duqv mingh doqc nauz nor henv daic. Ninh gorngv naaic laengc daic mienh loh, yie gorngv yie mbuo longc naaic zoux ndie. Ninh gorngv mv longc oc, ninh gorngv. Ninh mangc wuov Google ninh gorngv naaic mv zuqc ninh fatv, bun ninh, ninh fatv ninh maiv doic laengc ninh daic. Baac ninh zuangx nzoih deix ndie-miev ndie-hnyouv naaic zuangx camv daaih oc naaic. Ninh yaac front yard, back yard naaic zuangx nzoih ndui-ndui nyei, zuangx nzengc taux ndiev nzengc, zuangx taux ndiev cement nzengc. Mv baac nyungc ga'naaiv ninh gamh nziex, nyungc maaih ninh gamh nziex gorngv dieh nyungc baac zuangx camv gorngv. Ih leiz naaic, noic janx cuotv oc. Mangc oc. Lai laah. Uv, japv lauh gau taaix zaqc jamv ziangx. Laengz zingh. Zoux ziangx nzengc mbuo loh. Mangc gaax, njang nzengc mi'aqv. Fioux njang nzengc mi'aqv. Gaax deix ndiangx gatv nzengc mi'aqv. Gatv fioux njang nzengc nor dorngx. Ndiangx-nquaah yaac gatv zoqc nzengc mi'aqv nor dorngx fioux njang. Ih hnoi weih mv peng laatc ih hnoi. Haaix zanc kungx nor daaih weih. Zuqc ih hnoi nqaai diqv dien. Zanc naaic corc mv gaengh zoux juangv haic. Gaax la'fapv tongv, fapv tongv mbaih daaih mangc gaax. Juqv norm mbaih jienv naaiv i buonc. I buonc mienh juqv norm mbaih naaiv, yietc buonc nyei buo norm. Maaih norm dapv la'fapv, maaih norm dapv la'fapv, maaih norm dapv wuov zeiv lorz haaix, zeiv-longc lorz haaix, maaih norm dapv miev. Zoux kouv ga'lorqc mv zeiz mv zungh yaac mangc jienv daaih dieh hnoi aengx zuqc aengx fioux aqv. Zungh naaiv yienh zouc ndiangx. Mbuo mienh, mienh zouc ndiangx lorqc mv zungh. Mienh zuangx daaih ni, mienh zuangx nor benx mienh zoux ndiangx. Laengz zingh oc, laengz zingh mbuo gan jienv daaih mangc oc, ndaauv gau. Laengz zingh camv, tov Ziouv ceix fuqv bun meih mbuo yietc zungv mangc nyei mienh. Laengz zingh. Bye bye oc.